Arratsalde León, muy buenas tardes, ongi etorri, bienvenidos a este Museo de los Faroles para una vez más hacer aquí un recital de poesía. En esta poesía en mayo que nos invita esta organización que tan maravillosamente lo viene desarrollando ya durante unos cuantos años. Nos dice nuestra Elisa Rueda, que es la directora de este festival de poesías. Llega mayo enlazando palabras que palpitan en poemas. Un perfume de emoción se eleva sobre Vitoria-Gasteiz y Álava, derramándose en cascadas de versos libres que atrapan sentimientos inesperados. Poetas en mayo abraza en un universo poético realidades diferentes, escucha el silencio, despierta el grito, rapea dialogando con los jóvenes, escribe poesías en páginas de cristal que llenan de múltiples los ojos distraídos del caminante, se desliza en el tiempo de la sal para que el latido de nuestros corazones sostenga siempre abierta una ventana de humanidad. Gracias, Ricardo, por ofrecernos este acto poético mariano. Y también gracias a todos ustedes por atender a esta llamada desde la cofradía de la Virgen Blanca. Rosas de gloria por la Virgen Blanca, misterios gloriosos de la eternidad mariana de Vitoria. La noche se arrodilla frente al retablo agreste del Gorbea, bajo los cielos de Vasconia amiga. Cabe el sitial de la santa sombra de Vitoria, la novia rezadora. Porque el rosario pasa y las estrellas quieren estar acompasando el ritmo de las reviejas fulgurantes cuentas de ese ancestral rosario de Vitoria. Tan de llamas y luces, tan de cera y virginal como la blanca, que es rosa y nieve, nácar y poema. La noche se arrodilla y el rosario cruza las calles y se lleva a cuestas el alma y la carne de Vitoria, los azules silencios y las quejas y los sueños de novia rezadora y la sonora intimidad inquieta de su pensar hidalgo y juglaresco, de su sentir limpísimo y asceta. Cada cantón es luz de un Padre Nuestro que se enciende en la noche cuando reza. Y es cada paso flor de Ave Marías, que se arraciman en la Plaza Vieja cuando el rosario cruza. Allí está, en trono de su alabastro, la Blanca, la reina de aqueste azul rosario, que los cielos vertieron como un sol sobre la tierra de los viriles predios vascongados, donde Vitoria, vieja Gasteiz, sueña. Son los cinco misterios de la gloria que acuna a la ciudad y que se elevan hasta la cumbre de la Virgen Blanca como un amor que quiere ser ofrenda. Primer misterio del glorioso Surrexis Vitoriano. Las torres están locas en Vitoria y no cabe de gozo la campana. Todo el espacio está sonando a gloria y huele a lirio y nardo y mejorana, y se taladra de metal la brisa y vibra un aleluya en la mañana, como un clavel que floreció en sonrisa, como un cantar de chistes divinales y como un sol sin pausas y sin prisa. Lo adivina el espacio en que el aire se peina con la voz de metal de 100 campanas locas del mariano palacio que es Vitoria.
y chapitos, rezo, chistu y tembal. Y lo dice la hiedra secular, que se arranca de la piedra, hecha labio de almena y espadaña. Bendita por Vitoria, la Virgen de la Blanca. Está dormida sobre el blanco nido de San Miguel con alabastro y cera, mientras Vitoria, centinela, espera e impide que las sombras hagan ruido. Espejo, trono y torre de Vitoria. Auxilio, puerta y arca guardadora de los latidos de su vieja historia. Ruega por nos, señora. Refugio en tiempo, en piedra y pórtico. Lucero sobre la eterna noche en que se dora como un símbolo azul, un viejo fuero. Ruega por nos, señora. Reina que llevas por corona el oro del corazón de un pueblo, cuya gloria se digna con la cruz de tu decoro. Blanca señora, ruega por Vitoria. Así sea. Concluso está el rosario que Vitoria le dice por la noche a las estrellas. En San Miguel dialoga con las sombras una lengua de luz sobre la acera, mientras que fuera, en pórtico, unos ojos en piedra de arco están de centinela para velar el sueño de la Blanca sobre el tesoro de la plaza vieja. La noche se levanta, las estrellas signan el cielo con su luz de nieve frente al retablo agreste del Gorbea. Vitoria por la Virgen de la Blanca. La Blanca por Vitoria. Que así sea.